Kak Irfan dengar katanya kamu bisa itu ya, Asmaul Husna hafal? Hafal. Boleh nggak Kak Irfan dengar? Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi', ya Mu'id, ya Muzil, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adil, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Kabir, ya Khafif, ya Muqib, ya Hasid, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'iz, ya Syahid, ya Haqq, ya Wakil, ya Qawwi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsin, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayy, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, Ahad, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Mu'akhir, ya awal, ya akhir, ya zahir, ya batin, ya wali, ya muta'ani, ya bar, ya tawwab, ya muntaqim, ya dari mulut Paulusnya ini disebutkan sifat-sifat Allah. Apa yang bisa kita sombongkan? Kita hanya sebagai salah satu yang diciptakan oleh Allah. Masih mau sombong? Masih mau menantang Allah? Ukuran dunia saja di tata surya hanya kecil, dan kita tinggal di dalamnya. Tapi kadang karena kesombongan, kita merasa sudah hebat, sudah kuat, bahkan kadang sampai menantang Allah. Allah, terima kasih. Terima kasih.